Jawa Timur sudah sampai sini. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, di sore kali ini untuk demo produk sudah selesai ya, sudah pada dibongkar semua ini. Untuk peserta belum selesai peserta, paling masih banyak yang belum dinilai. Baru yang sekitar sana ya 10.000 watt, yang sebelah sini belum dinilai, yang sini. Di sini sama yang di sana untuk peserta 10.000 watt belum ada penilaian. Ini mulai dari Betavo untuk lenarnya sudah turun, DS sudah ini ya, sudah selesai, sudah di armada semua ini sampai ambles belum untuk rodanya. Ini lenarnya di belakang semua sudah turun. Coba kita intip. Dari JS sudah semua, tinggal ditaruh di depan nanti pulang. Untuk MR juga sudah tinggal nurunin lenare dari Axis MR Audio. Jalannya sampai kayak gini tuh. Ini dari JK Acoustic, lenarnya sudah turun, tinggal bongkar subwoofer dari JK Acoustic. Ini untuk ini first class. JC belum ya. Untuk asli sudah ini tadi pakai box itu asli. Pakai box. Ini asli belum, subwoofernya belum diturunin. Untuk lenarnya sudah turun. Dari first class juga penurunan ini subwoofer, bongkar subwoofer. Kecil loh subwoofernya Pak. Seperti ini nih, 18 in. Ini juga belum ini. CC dari Surabaya. Ini dari 11 Production ya, Jombang. Ini custom loh. Ini 12 in speakernya. Coba kita spill dapur pacu dari JC. Pakai power apa dari JC. Untuk power dari JC pakai Zeta Pro. Ini tipenya TD 2500, ada 1 2 3. Ada 3 box ya, ada gitu PA juga. Ini ada 11 production ya. Ada TD 3000, standar JT 1200. Oke, seperti itu ya bro. Ada JT Pro TD 4 Pro, dapur pacu dari JC. Powernya pakai NX Fast Lab, dan juga ada kelas GB dari Bristol juga. Ini dari JK Acoustic. Ini lagi diturunin dari MR, tinggal bongkar subwoofer dari JK. Untuk lenarnya sudah terpasang di harddisk ya. Untuk lenarnya langsung bongkar semua. Ini yang peserta demo produk.
dari Axis MR Audio. Yang sudah meninggalkan lapangan ini ya, asli sudah meninggalkan lapangan yang demo produk. Ini bentar lagi dari Dixo meninggalkan lapangan, yang lain belum. Betavo juga belum ya, masih di sini semua. Acaranya sudah selesai untuk demo produk, untuk peserta belum ya Pak. Ini dari stand-stand. Ini pihak dari Betavo wawancara panitia SSG Bol. Ini lagi syuting. Menggawa mikrofon ya. Acara kontennya Pak, kira-kira ada berapa? Kita sebenarnya dari tahun-tahun kemarin kita ada tahun-tahun kemarin itu kan speknya itu kan ada spek 92 sama yang kemarin tahun-tahun kemarin. Karena di sini tuh kita sudah merambah ke spek-spek rumah, karena antusias dari spek-spek rumah itu yang Lebih. Yang spek 2.500 itu 53 peserta. Wow, Yang spek ya, yang spek apa? 10.000 itu 30. wow. Dan produk ya, produk ini ada 9 program. Ada yang produk 9 ya. Oke. Oke, berarti studio untuk jenis kontennya dia makin banyak terus ya ternyata. ya meningkat. Ini udah termasuk paling banyak ya. Grafiknya itu dari tahun-tahun awal banyak meningkat. Makanya ini kan kita udah ngikutin demo produk di berbagai wilayah nih Pak. Ini kali ini yang benar full bunyi, kayak bener-bener heboh banget kan event ini ya tadi saya masak banget. Gitu. Kira-kira Pak untuk harapan shop Indonesia nih ke depannya untuk di Grobuk ini. Harapannya ya kita lebih kualitas. Produk ini termasuk pengguna Betavo sama kita dua ya. Maka harapannya next time-nya itu Oh, jadi tunggu aja berarti ya nanti kita tuju berarti ya acara. Kira-kira kalau acara yang ketik tahun misalnya nih ya Pak, misalnya dekati mau mengadai apa sih Pak? Kayak yang mau ditujukan mungkin sampai saat ini belum ada ya, karena
panitia banyak memakai sita. Banyak sita Yang dari kemarin nih kita lihat emang banyak mulai dari amplifier semuanya yang dari rumahan gitu ya sampai power semua karena produk ini apa ya kan kena virus yang dari Jawa Timur. virus orang sudah kena ya sudah mengamuk ke daerah Jawa Timur. Jadi kita acuannya ke Jawa Timur sudah apa ya? Jadi gerobak go to horror ya. Betul. Terima kasih Bapak udah mau kita tanya-tanya mungkin next nanti kita tanya-tanya. Boleh foto dulu Pak? Nah, itu lagi syuting panitia sama kru Betavo ya. Lagi ini buat konten di Betavo. Lagi. 1, 2, 3. Di hari terakhir di SSG Grobogan. Oke boleh, seperti itu ya untuk tadi wawancara dari panitia SSG sama banyak dari Betavo. Di kameramen dari Betavo, media sosialnya. Oke, terima kasih Bro. Nanti lanjut lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.